I kōrero anō hoki a Erihu, i mea, Whakarongo ki aku kupu, e te hunga whakaaro nui, kia whai taringa ki ahau, e te hunga mōhio. E whakamātau ana hoki te taringa i te kupu, e pērā ana me tā te māngai ki te reka o te kai. Ko tā tātou e whiriwhiri ai mā tātou ko te mea tika. Kia mōhiotia hoki e tātou e tēnei, e tēnei ko te aha te mea pai. Kua Nei hoki a Hopa e tika tāku, ā, kua whakapeaua kētia e te Atua te whakawā mōku. Ahakoa kei ahau te tika, ka kīia ahau te tangata teka. E kore e mahu tōku werohanga ahakoa kāore ōku hē. Ko wai te tangata i rite ki a Hopa me te mea he wai te tāwai e inumia ana e ia? Kua uru nei ki te tira o ngā kaimahi i te hē, ā, e haere tahi ana me ngā tangata kikino. Kua mea hoki ia kāhore he painga ki te tangata ki te āhuareka atu ia ki te Atua. Nō reira, whakarongo mai ki ahau, e ngā tangata ngākau mōhio. E kore rawa te Atua e mahi i te kino, e kore rawa hoki te Kaha Rawa e mahi i te hē, ka utua hoki e ia te tangata mō tana mahi. Ka rite hoki ki tō te tangata rā ngā mea e whakawhiwhia e ia ki a ia. Tika rawa e kore te Atua e kino, e kore anō hoki te Kaha Rawa e whakaputa kē i te whakawā. Nā wai ia i mea hei kaitirotiro mō te whenua? Nā wai hoki i whakatakoto ngā tikanga mō te ao katoa? Ki te anga mai tōna ngākau ki te tangata, ki te kohia atu e ia ki a ia tōna wairua me tōna manawa. Ka hemo ngātahi ngā kikokiko katoa, ā, ka hoki anō te tangata ki te puehu. Nā, i te mea he ngākau mōhio tōu whakarongo ki tēnei, kia whai taringa mai ki te reo o aku kupu, e whai kingitanga rānei tētahi, kotahi e kino ana ki te tika, e whakakino rānei koe ki te tangata tika kaha hoki, E tau ana rānei te mea atu ki te kīngi, E werewere koe ki ngā rangatira rānei e kino koutou? Kia iti rawa iho ki a ia e kore nei i whakapai ki te kanohi o ngā rangatira e kore nei i hira ake tōna pai ki te hunga whai rawa i ngā rawakore, nō te mea he mahi rātou katoa nā ōna ringa. Kīhai i aha kua mate rātou, kua mate waenganui pō. Ka wiri te iwi, ka pahemo atu, ka riro te hunga nunui, kāhore hoki he ringa. Kei runga hoki i ngā rā o te tangata ōna kanohi, e kitea ana e ia ōna hikoinga katoa. Kāhore he pouri, kāhore he ātarangi o te mate e piri ai ngā kaimahi i te kino. E kore hoki e nui atu i te tika, te mea e whakawaha e ia ki te tangata, e haere ana ia i ki te aroaro o te Atua ki te whakawā, ka wawahia e ia ngā tangata nunui, te mōhiotia ngā arā, ā, whakatūria ake ētahi atu i muri i a rātou nā e mōhio ana ia ki ā rātou mahi. Ā, hurihia ake rātou e ia i te pō, ā, mongamonga noa rātou, he hunga kino rātou pākia iho e ia i te tirohanga a te tangata. Mō rātou i te tāhure kē, i te whai i a ia kīhai hoki i whakaaro ki tētahi o ōna ara. Nā rātou hoki i puta ai te tangi a te rawakore ki a ia, ā rongo ana ia ki te tangi a te hunga e tukinotia ana, ki te meinga e ia kia ata noho. Ko wai e whakararuraru, ā, ki te huna e ia tōna kanohi, ko wai e kite i a ia, ahakoa e meatia ki te iwi, ki te tangata rānei rite tonu, Kore ake te whakapono kore e whai kingitanga, kore ake te iwi e mahangatia. Kua mea atu rānei ki te Atua, Kua pehia ahau e te whiu, e kore ahau e mahi i te hē a muri nei, ko te mea kīhai i kitea ahau mau e whakaatu mai ki ahau. Ki te mea e mahi ai i te hē ka mutu taku. Kia rite rānei tana utu ki tōu e mea ai, ā, whakakāhoretia ai e koe? Mōu te whiriwhiri kāhore māku, nā mōu e kōrero mai tāu i mōhio ai. Ka kōrero mai ngā tangata ngākau mahara ki ahau, āe rā, ngā tangata whakaaro nui e whakarongo ana ki ahau. Kāhore he mātauranga o Hopa i a ia e kōrero rā, kāhore hoki he mahara i roto i ana kupu, he pai me whakamautauria a Hopa te mutunga rā anō mō ana kupu, i whakahokia mai nei e ia he mea rite ki a ngā tangata kikino, e tapiritia ana hoki e ia te tutu ki runga ki tōna hara, Kei te pakipaki ia i ona ringa i waenganui i a tātou, a whakanuia ana ia ana kupu ki te Atua. I kōrero ana a Irihu, i mea, Ki tōu whakaaro he tika tēnei mau e mea ana rānei koe, Nui atu toku tika i tō te Atua? I mea ai koe, He aha te rawa ki a koe? Ā, he aha te painga ki ahau hira ake i te painga me i hara ahau? Māku i whakahoki e kupu i a koe, ki a koutou ki ou hoa, kia matatau atu tou titiro ki nga rangi, mātakitakina atu hoki nga kapua e tiketike ake na i a koe. Mehemea kua hara koe ka ahatia ia e tou mahi? Ā, ki te whakanuia ōu mahi tutū e aha ana rānei koe ki a ia? Ki te mea he tika tōu, ko te aha e hoatu ana e koe ki a ia? Ko te aha rānei a tōu ringa e riro ana i a ia? Ka mamae pea tētahi tangata pēnā i a koe nā i tōu kino. Ka whai painga pea ki tētahi tama a te tangata tōu tika. He maha nō ngā tūkinotanga i tangi ai rātou nā te ringaringa o te hunga nui i aue ai rātou kia āwhinatia. Kāore ia tētahi i mea ana kei hea tōku Kaihanga, te Atua, e homai nei i ngā waiata i te pō. E nui atu nei Tana whakaako ki a tātou i tana ki ngā kararehe o te whenua, nāna hoki i nui ai ō tātou mahara o i o ngā manu o te rangi, karanga ana rātou i reira, heoi kāhore he kupu e whakahokia mai, he mea nā te whakapehapeha o te hunga kino, he pono e kore te tekateka noa e whakarangona mai e te Atua e kore anō hoki e tirohia mai E te kaha rawa. Ka iti rawa iho ki te mea koe kahore koe e kite ia kei tona aroaro te whakarite whakawā, nā ka tātari koe ki a ia, nā kīhai nei ia i tae mai i runga i tōna riri, kīhai anō hoki i aro noa mai ki te whakamanamana, koia e pū ake ai te mangai a Hopa, he mea horehore kau nei kāhore he mātauranga o ngā kupu e whakamahatia nei e ia. I kōrero anō a Eruhi i mea, Tukua ahau kia iti nei, ā, ka whakaatu ahau ki a koe, he kupu anō hoki āku mō tā te Atua. Ka tiki, tikina atu e ahau tōku mōhio i tawhiti, ka whakatikaia e ahau tā tōku Kaihanga, E kore rawa hoki aku kupu e teka, tēnei kai a koe e te tangata kua tino nui tōna mātauranga. Nana, he pakari te Atua, e kore anō ia e whakahāwea, pakari tonu te kaha o tōna mātauranga. E kore te tangata kino e whakaorangia ia, mana te hunga mate e whiwhi ai ki ngā mea e tika ana mā rātou, e kore e mutu Tana titiro ki te tangata tika, engari ka whakanohoia ngā tahitia rātou e ia me ngā kingi ki runga ki te torona ake ake, ā, ka whakanekehia ake hoki rātou, ki te mea kua herea rātou kia mekameka mau pū i te rāhiri, arā, i ngā mate. Nā, ka whakakitea e ia ki a rātou tā rātou mahi, me ō rātou hē, i mea ai rātou i ngā mea whakapehapeha. Ka whakapuaretia anō e ia ō rātou taringa ki te ako, ā, ka kī ki a hoki i te kino, ki te rongo rātou, ā, ka mahi ki a ia, ka pau ō rātou rā i runga i te pai, ō rātou tau i runga i ngā āhuareka. Otirā, ki te kore rātou e rongo, Ka ngaro rātou i te hoari, hemo iho rātou kāhore hoki he mātauranga. Ko te hunga whakapono kore ō rātou ngākau, pūranga rawa. I a rātou te riri, kāhore a rātou karanga āwhina, ina herea rātou e ia. Ka mate rātou i te taitamarikitanga, ā, ka ngaro tō rātou ora i roto i te hunga poke. Ko tāna he whakaora i te rawakore ina mate, whakapuaretia ana e ia ō rātou taringa ina tūkinotia. Āe rā, me koe anō tērā koe e riro i a ia i roto i te Kuititanga ki te wahi whānui, āki tonu i te ngako te mea e whakatakotoria ki runga ki tō tēpu. Otiia āki tonu koe i te tikanga a te tangata kino, ā mau pū koe i ngā tikanga a te whakarite whakawā. Nā, i te mea he riri tēnei kia tūpato ki Kei riro koe i te nui ou rawa, aua hoki koe e whakapeautia ai te nui o te utu, e ranea rānei ū rawa e kore ai koe e takahe, ngā uaua katoa rānei o te kaha, kaua e hiahiatia te pō, te wā e riro ai ngā tangata i runga i tō rātou wāhi. Kia tūpato. Kaua e tahuri ki te kino, ki tau hoki he pai ake tēnei i ngā mate. Nāna ko te Atua, ko tona kaha, he whakanui, ko wai te kaiwhakaako hei rite mona, ko wai he kaitohutohu i te rā mona, ko wai he mea kua he tau mahi, Kia mahara, kia whakanui e koe tana mahi e waiatatia nei e te tangata Kua tirohia nei e nga tangata katoa, e mātakitakina mai nei e te tangata i tawhiti, nāna he nui te Atua e kore anō e mōhiotia e tātou, e kore anō hoki te maha o ōna tau e taea te rapu atu. Ko ia nei hei ngoingo ake i ngā pata wai, ka Tau ia i tona kōhu e i awha, ka ringihia iho nei i ngā kapua, ā, ka māturuturu nui ki runga ki te tangata. Āe rā, e mōhiotia ana rānei e tētahi ngā horahanga o ngā kapua, te ngangau o tōna tapinakara, nāna e horahia ana e ia tōna marama e tawhio noa e ia, hīpokina ana hoki e ia te takere o te moana, ko ana mea hoki, ēnā, He whakawā mō ngā iwi, nui tonu te kai e homai ana e ia. He hīpokina ana e ia ōna ringa ki te uira, a whakahaua iho e ia te wahi e pā atu ai. He kaiwhakaatu ia ia tōna haruru e waitohu ana hoki ki ngā kararehe, i te tūpuhi me ake puta mai. Nā konei anō wiri ana tōku ngākau maunu atu ana i tōna wāhi ata whakarangona tōna reo e pāpā ana te pakūtanga hoki e puta mai ana i tōna māngai, whakatikaia atu ana e ia ki ngā wāhi katoa i raro i te rangi, ko tōna uira hoki ki ngā pito o te whenua. I muri iho ko te reo e hāmama ana, pāpā ana te whatitiri o te reo o. Tōna nui, e kore anō ērā e tauhikuhiku ina rangona tōna reo. Ko tā te Atua whatitiri he reo whakamiharo, nui atu ana mahi e kore hoki e mōhiotia. E kī ana hoki ia ki te hukarere i runga koe i te whenua kei te ua Hunehunehu anō hoki rāua ko te ua tā o tōna kaha. Hiritia ake ia te ringa o ngā tangata katoa kia mōhio ai ngā tangata katoa nāna nei i hanga ki tāna mahi. Haere ana ngā kīrehe ki ngā pīranga, noho ana i ō rātou nohoanga. Puta mai ana te tupuhi i te whare o te tonga, te matao hoki i te hau raro. Nā te manawa o te Atua i homai te huka, ā kuiti iho te whanu whānuitanga o ngā wai. Āe rā, e utaina ana ia te kapua mātotoru ki te hōuku, tohatohaina ana ia te kōhu o tana uira, e whakakapikopikoa ana anō a tawhio noa he mea hoki nā ōna whakaaro. He mea i ngā mea katoa e whakahaua atu ana ia ki te mata o te ao. E whakaputaina ana e ia he whiu, he mea rānei mō tōna whenua, he atawhai rānei, kia whai taringa mai ki tēnei e Hopa. Tūmārie, ka whakaaro ki ngā mea whakamiharo a te Atua. E mōhio ana rānei koe ki tā te Atua whakautanga ki a rātou i tana e puta ai te marama o tana kapua? E mōhio ana rānei koe ki ngā pāunatanga o ngā kapua, ki ngā mahi whakamīharo A te tino o te matauranga, ki o kākahu nei ka mahana ina whakamārietia e ia te whenua ki te hau tonga, ka taea rānei e koe te whakatakoto ngātahi me ia te rangi hei papatupu anō hei whakaata whakarewa, whakatūria mai ki a mātou tā mātou e kōrero ai ki a ia, e kore hoki e tika i te pouri tā mātou whakatakoto o te kōrero. E kōrerotia rānei ki a ia kei te mea ahau ki te kōrero, kia hiahia rānei te tangata kia horomia ia, nā ināianei kore nā tangata e kite ana i te marama e wheriko mai Nei te rangi, otiia ka tika atu te hau, ka whakawāteatia rātou, he e ahu mai ana i te hau raro te aho ano he koura. Kei te Atua te kororia whakawehe, ko te kaha rawa. E kore ia e taea te whakataki e tātou hira rawa tōna kaha, ā, e kore ia e tukino i tana whakarite whakawā. I te nui o te tika, koia Ka wehe ngā tangata i a ia e kore ia e whai whakaaro ki te hunga ngākau mōhio. Kātahi a Ihowa ka whakahoki kupu ki a Hopa i roto i te tūkauate a ka mea, Ko wai tēnei a whakapouri nei i ngā whakaaro ki ngā kupu kāhore ōna mātauranga? Tēnā rā, whitikiria tōu hope, whakatāne, ka ui hoki ahau ki a koe, ā, māu e whakaatu mai ki ahau. I hea koe a koe i ahau e whakatakoto ana i te turanga o te whenua, whakatūria mai ki te mea e mōhio ana koe ki te whakaaro. Nā wai i whakarite ona ruri, ko te mea e mōhio ana koe nā wai hoki i whakamaro te aho ki runga, i whakautia ona turanga ki runga ki te aha, nā wai hoki i whakatakoto tona kōhatu kokonga. I te mea i waiata ngātahi ngā whetū o te ata, ā, e hamama ngā tama katoa a te Atua i te koa, nā wai hoki, tūtaki te moana ki te tatau i a ia e puta mai ana, me te mea e whānau mai ana i roto i te kōpū, i ahau rā i mea ai te kapua i kākahu mona i te pourekerekere i tākai mona. A whakapuakina ana e ahau tāku tikanga mōna, mea rawa ki ngā tutāki, ki ngā tātau. Me tāku ki atu koe, ka tae mai e koe, e konei ka te, e konei o ngaro whakakākē mau ai, ko koe koia i o tānei, rānei, e te kaiwhakahou i te āta, nau rānei te pūaotanga i mōhio ai ki tōna wahi, kia rurukutia ai ia ngā pito o te whenua, a ruperupea ake na nga tangata kikino i roto, a kua whiti ke, kua pera ano me te paru i te hiri, tu ake ana nga mea katoa no he kakahu, ae, kai ponuhia ana to ratou marama ki te hunga kino, mate iho te runga whakakake. Kua tae atu rānei koe ki ngā mātāpuna o te moana, kua whakatākina haeretia rānei e koe te rire, kua whakapuaretia rānei ki a koe ngā kūwaha o te mate, kua kite rānei koe i ngā kūwaha o te ātarangi o te mate, kua ote rānei te whakaaro e koe te whānuitanga o te whenua kōrero mai ki te mea e mōhio katoatia ana e koe Kei hea te ara ki te nohoanga o te marama, te poure hoki kei hea tona wahi, kia kawea atu ai e koe ki tona rohe. A mohio iho koe ki nga huarahi ki tona whare, e mohio pera pea koe no te mea i whanau koe i taua wa a he maha ou ra, kua tomo ranei koe ki nga takotoranga o te hukarere, kua kite rānei koe i ngā takotoranga o te whatu? I aku i rongo ai mō te wā o te hē, mō te rā o te tauranga, o te pakanga, tēnā koa, te ara i marara atu ai te mārama, i pakaru atu ai te marangai ki runga ki te whenua, nā wai i wehe he awa mō te waipuke, he ara mō te uira o te whatitiri. Kia ū ai te whenua ki te wahi kāhore nei he tangata, ki te koraha, kāhore nei o reira tangata. Hei whakamākona i te tūhea i te ururua, hei mea kia pariri te tupu o te otaota hou, he mātua tāne anō rānei tō te ua. I whānau rānei i a wai ngā pata o te tomairangi, puta mai i roto i tō waikōpū te huka tio, ko te huka o te rangi he whānau tēnā nā wai? Me te mea he kōhatu te huna āna i te waea, whakatakotoria. Toka ana te mata o te rire, e taea rānei e koe te here te huihui o Matariki, e wewete rānei ngā here o Tautoru, e taea rānei e koe te ārahi mai te mataroto i tōna wā, te taki mai rānei a Ketura rātou ko tana rōpū, e mōhio ana rānei koe ki ngā tikanga o te rangi, mau rānei e whai mana ai ki runga ki te whenua, e ara rānei ki i a koe tōu reo. Ki ngā kāpua, kia nui ai ngā wai i tō poki i a koe, e taea rānei e koe ngā uira te ua atu e haere ai rātou, Me tā rātou kī anō ki a koe, Tēnei mātou, nā wai i whakanoho ngā whakaaro nunui ki ngā wāhi o roto? Nā wai i homai ngā mahara ki te ngākau? Ko wai te mea whakaaro nui e tātou i ngā kapua? Ko wai he tāhoro i ngā ipu o te rangi? Ina ka papatupu te puehu anō he mea whakarewa, ā, ka piri ngā pokuru ki a rātou anō, mau rānei i hopu kai, ā, mā te raiona? Mau i nui ai e oranga mō ngā kūae raiona ina tāpāpā iho rātou i ō rātou noho ana. Anga, ina noho i te piringa whanga ai, nā wai i rite ai tana kai, mā te rāwene ina tangi ana pī ki te Atua ina kōpikopiko rātou i te kore kai, e mōhiotia ana rānei e koe te wā e whānau ai ngā koati mohoao o te kamaka, E kitea pūtea ana rānei e koe te wā e whakamaumau ai ngā hata? E taua anō rānei koe ngā mārama e rite ana i a rātou, e mōhio ana rātou koe ki te wā e whānau ai rātou, tuohu ana rātou kua puta mai ā rātou kūao? A kiritea mai ana e rātou ō rātou mea whakapōuri. E pai ana te āhua o ō rātou kūao e tupu ana i te parai. Ka haere atu rātou ā kāhore e hoki mai anō. Nā wai i tuku te kaihe mohoao kia haere noa atu ngā here o te kaihe mohoao? Nā wai i wewete? Ko te whare e whakaritea ana e ahau mōna ko te koraha, kōna nohoanga ko te wahi tītōhea. Whakahāweatia iho e ia te ngangau o te pā, e kore ia e rongo ki te reo o te kaiakeake. Ko tana wahi kaikai te tuahiwi o ngā maunga, e rapu ana ia ngā mea matomato katoa. He pai rānei te unikanga kia mahi ki a koe? Kai tōu takotoranga, kai rānei e moenga mona, e herea rānei koe e te unikanga ki tōna taura i te awa parautanga? E rakaraketia rānei ia ngā raorao me tana whai anō i a koe? E whakawhirinaki atu rānei koe ki a ia nō te mea e nui ana tōna kaha? Whakarerea atu rānei e koe tau mahi mana, e whakapono atu rānei koe mana āu hua e whakahokia mai? Mana e kohikohi mai ki tō pātūnga witi, e whakamanamana ana te parirau o te o te rete, otirā e atawhai anō rānei tā ōna hau, tā ōna raukura, e whakarerea ana ia ōna hua ki te whenua, whakamahanatia iho e ia ki te puehu, wareware ake ia, tērā pea e pepe i te waiwa, e takahia rānei i te kīrehe o te parae. He mea pakeke ia ki ana pī, me te mea ehara ia ia ahakoa ka maumauria tana mahi kāhore ōna manawapa, nō te mea whakakāhoretia e te Atua he ngākau mahara mōna, kīhai hoki i homai he whakaaro ki a ia. I te wā e maranga ai ia ki runga whakahāweatia iho e ia te hōiho rawa ko tōna kaieke. Nau rānei i hoatu tōna kaha ki te hōiho, nau rānei tōna kāki i whakakākahu ki te huruhuru, nau rānei ia i mea kia pekepeke kia pērā me te māwhitiwhiti, e hanga whakawehi ki te kororea o tōna whewhengū, e hūkare ana ia i te raorao me te koa anō ki tōna kaha, tika tonu ia ki te hunga mau patu, whakahāwea ana ia ki te wehi kāhore ōna mataku. E kore anō ia e nunumi mai i te hoari. Papa ana te pāpapere ki tōna taha, te tao e rarapa ana me te tīmata. E horomia ana ia te whenua, me te ngangau me te riri. Kāhore ia i te whakapono ko te reo, tērā o te tetere. Ka tangi ana te tetere, ka mea ia, Ha, ha, e tawhiti ana ka hongi e ai ia te pakanga o te whatitiri o ngā rangatira me te hamama. E mōhio ana au i rere ai te kahu, e roha ai ōna parirau, i anga ai whakatetonga. Nāu te kupu e kake ai te ekara, i hanga ai e ia tana ōhanga ki te wāhi tiketike, Noho ana ia i runga i te kamaka kei reira tōna kāinga, kei te kamaka keokeo kei te pākaha. Ā rapua ana ia he kai i reira, e kitea atu ana ōna kanohi i tawhiti. Horomititia ake ana hoki ngā toto e ana pī, ā, ko te wāhi ngā tūpāpaku kei reira anō ia. I kōrero mai anō a Ihowa ki a Hopa i mea, e tohea ana rānei ki te kaha rawa e te tangata e whakatohutohu, mā te tangata e whakatūpehupehu ana ki te Atua mana e kōrero mai. Anō rā, ko Hopa ki a Ihowa, i mea ia, Nana, ehara noa iho ahau, ko te aha tāku e whakahoki atu ai ki a koe, ka kopania tōku ringa ki tōku māngai, kua kotahi taku kōrerotanga, ā, e kore ahau e whakahoki kupu atu. Tuarua rawa, otirā kāhore atu āku. Kātahi ka whakahokia mai e Ihowa ki a Hopa i roto i te tūkawa iti ka mea, Tēnā rā, whakatā nei, whitikiria atu hope, ā, ka ui atu ahau ki a koe, māu anō e whakaatu mai ki ahau, me whakakāhore anō rānei koe taku whakawā, me whakahē ki ahau kia whakatikaia au tau, He ringa pērā rānei tōu, i tōu te Atua, he reo whatitiri rānei tōu e pērā i tōna, tēnā rā, raka i a koe ināianei ki te rangatiratanga, ki te korōria, tata ai i a koe i te honore, ki te mana. Ringihia atu te puhāketanga o tōu riri, tirohia atu ngā mea whakakake katoa, Titia iho, titiro atu ki ngā mea whakakake katoa, whakapikoa iho, takahia iho ana hoki te hunga kino i te wahi e tū nā rātou. Huihuia atu rātou, huna ki te puehu, herea ō rātou mata ki te wahi ngaro. Nā, ko reira ahau whakaae, āe, ki a koe, e mātou ringa mātou anō koe i whakaora. Nā, whakaaroa Pehemoto, He mea hanga ngātahi kōrua nāku e kai rā i te tarutaru anō he kou. Nāna ko tōna kaha kai tōna hope, ko tōna pakaritanga kei ngā uaua o tōna kōpū, ko tōna hiawero anō he hīta e tāwhiria ana e ia pōwhīwhīwhīwhī tonu ngā uaua o tōna huhā. Ko ōna wheua anō he kōrere parahi, ko ōna rera he poro rino. Ko ia te tino mea nui o ngā rā o te Atua, ko tōna kaihanga anake he whakapā i tana hoari ki a ia. E pono ko ngā maunga e hōmai kai mana, kei reira anō e tākaro ana ngā kirehe katoa o te parae. Ko tōna takatoranga ko raro, i ngā rākau kouru nui i te rāke kakaho i te repo. I taupoki mona te whakamarumaru o ngā rākau kouru nui kei tētahi taha ona kei tētahi taha ngā wīrau o te awa. Nāna kitea ake mai te waipuke, e kore ia te tuiri, ū tonu tōna whakaaro ahakoa kokori noa mai a Horano ki tōna mangai. Hopukia rānei ia e tētahi i a ia e mataara ana, e puka rānei tōna ihu ki te rore puta noa? Taea rānei e Riwia tana te kukumi mai e koe ki te mātau, te pēhi rānei i tōna arero ki te aho? E whakanohoia rānei e koe he aho ki tōna ihu, e pokia kāia ia rānei e koe tōna Kaua e ki te mātou e mahara nei ana inoi ki a koe, e kōrero ngāwari rānei ia ki a koe, e whakarite kawenata rānei ia ki a koe, e riro ai ia i a koe he pononga oti tonu mai, ka rite rānei ia ki te manu he mea takaaro mau, E herea rānei ia e koe he mea mau kōtiro? E waiho rānei ia he taonga hokohoko mā ngā rōpū tangata hī ika? E wehewehea atu rānei mā ngā kaihokohoko? E kape rānei tōna kiri i ō tao, tōna pane i ngā wero ika? Kia panga tou ringa ki a ia, maharatia te whawhai a Kaipena mua, nāna e horekau te manako ki a ia, e kore rānei tētahi e hinga noa ki te kite kau atu i a ia, kāhore he tangata e maia rawa e whakaoho i a ia, nā ko wai e tū? Ki toku aroaro, ko wai te tangata nana te mea kua takoto wawe ki ahau e whakautu ai ahau ki a ia? Ahakoa he aha te mea i raro i ngā rangi puta noa nāku katoa, e kore e huna e ahau te kōrero mō ōna wāhi, mō tōna kaha, mō te ātaahua hoki o tōna hanganga. Mā wai e tīhore waho o tōna kākahu, ko wai e tae ki tana paraire rererua, mā wai e whakatuwhera ngā tatau o tana mata, e he wehe Kei ōna niho a Takonoa, ko tāna e whakamanamana ai ko ōna unahi pakari, tutaki rawa pērā i te hiri piri tonu, nā i te tātā tonu o tētahi ki tētahi, kore te hau e puta i waenga. Piri tonu rātou ki a rātou anō, mau tonu, e kore anō e taea te wehe. Ka tīhei ia ka kōwhā mai te mārama a ko te rite i ōna kanohi kai ngā kāmo o te ata. E puta ana mai i tōna mangai he rama mura moko whiti ana ngā kōra ahi. Puta ana te paoa i ōna pongaponga me te mea nō te kōhua e koropūpū ana nō te otooto e kaia ana. Ngiha ana ngā waro i tōna hā, rere atu ana te muru i tōna mangai, kei tōna kākī te kaha e noho ana i tuāpā ana te pāwera i tōna aroaro, ko ōna kikokiko tāwerewere piri tonu, maro tonu ki runga ki a ia e kore e taea te whakakorekore, pākare tonu tōna ngākau anō he kamaka ai rā, maro tonu anō ko tō raro kōhatu huri. Ka whakarewa i a ia ki runga ka wehe ngā tangata nunui, nā te poraru ka porangi noa iho rātou. Ki te whai tētahi i a ia ki te hoari, kore e taea ahakoa e te tao, e te pere, e te koikoi rānei. Ki tōna whakaaro he kākau witi te rino, he rākau pōpō, pōpō te parahi. E kore ia te tāhuti i te pere, ki a ia ka meinga noatia ngā kōhatu o te kōtaha hei pāpāpā, kīia ake ia ngā patu hei pāpāpā. E kataina ana e ia te huhu o te tao. Ko raro ano e rite ano ki te kohatu koekoe, e whakarikitea ana e ia e runga te paru ano he patunga witi, e meinga ana e ia te rire kia koropupū ano he kohua me te moana kia rite ki te hinu, e hangaia ana e ia he huarahi kia marama i muri i a ia te rā, e maharatia e Hina te moana i te whenua Nei kāore he mea hei rite mōna, he mea i hanga nei kāore ōna wehe. E titiro ana ia ngā mea tiketike katoa, he kingi ia mō ngā tama katoa, ā, whaka, ā te whakapehapeha. Ano rā, ko Hopa ki a Ihowa i mea ia, E mōhio ana ahau e taea ai koe ngā mea katoa, ā, e kore tētahi whakaaro au Te e taea te pehi. Ko wai tēnei e huna nei i te whakaaro a ka horina he matauranga? Nō reira, kōrerotia ana e ahau he mea kīhai e mōhiotia ai ahau. He mea whakamīharo rawa a kore, e kore nei e taea e ahau, a kīhai e mōhiotia ai ahau. Tēnā rā. Whakarongo ā, ka kōrero ahau, ka ui ahau ki a koe, ā, mōu e whakaatu mai ki ahau. I rongo ahau ki a koe, e rongo nā te taringa, tēnā ko tēnei ka kitea kanohi nei e ahau i a koe. Nā, whakarihariha ana ahau ki ahau anō, ā, ka rīpeneta i roto i te puehu, i te pungarehu. Heoi, i te mutunga o tā Ihowa kōrero i ēnei kupu ki a Hopa, nā, ka mea a Ihowa ki a Erepata te mane. Kua mura tōku riri ki a koe, ki a koutou kāu hoa, tōku rua, nō te mea kīhai koutou i kōrero i te mea tika mōku. Kīhai i rite ki tā taku pononga ki a, ki tā Hopa, nā tikina ētahi pūru mā koutou kia whitu, kia whitu hoki ngā hipi toa, ka haere ki taku pononga ki a Hopa, ka whakaeke, Āe, i ētahi tāhunga tinana mā koutou, ā, mā tāku pononga mā Hopa, e inu mō koutou, ka manaako hoki ahau ki a ia, kia kore ai ahau e mea ki a koutou kia rite ki tā koutou mahi wairangi. Kīhai hoki koutou i kōrero i te mea tika mōku, kīhai rite Ki tā taku pononga ki tā Hopa. Heoi haere ana a Erepata te mane a Pirirarahuhi a Topara Naamati, a meatia ana e ratou tā Ihowa e korero ai ki a ratou, a ka manako a Ihowa ki a Hopa. A whakahokia ana a Hopa e Ihowa i te whakarou. I a ia i inoi rā mō ōna hoa, nā, ko ngā mea katoa i a Hopa i mua, whakanekehia ake ana e Ihowa kia pērā atu anō te maha. Kātahi ka haere mai ōna tuakana, ōna teina katoa, rātou ko ōna tuahine katoa me te hunga katoa i mōhio ki a ia i mua, hei hoa mōna ki te kai taro i roto i tōna whare, tangi ana ki a ia, whakamārie ana i a ia mō te hē katoa e whakaekea nei e Ihowa ki a ia e homai nei ki a ia e tēnei, e tēnei, tētahi moni me tētahi whakakai koura. Heoi manaakitia ana a Hopa e Ihowa i te whakamutunga nui atu i tō te tīmatanga, 14,000 ana hipi, e 6,000 ngā kāmera, 1,000 tōpū ngā kau, 1,000 ngā kaihe uha. Tokowhitu anō ana tama, tokotoru ngā tamahine, a tapa iho e ia te ingoa o te tuatahi ko Hemaema, ko te ingoa o te tuarua ko Ketea, a ko te ingoa o ke tuatoru ko Kerene-Hapuku, a kihai i kitea he wahine hei rite mo nga Tamahine a Hopa te Ātaoa, i te whenua katoa, āe, hoatu hoki e tō rātou pāpā he wāhi mō rātou i waenganui i ō rātou tungāne. I ora a Hopa i muri i tēnei 140 ngā tau i kitea anō ia i ana tamariki, i ngā tamariki anō hoki a ana tamariki. E whā ngā whakatupuranga, heoi ka mate a Hopa e kore koroheke, e maha hoki ōna rā.